Ingdeng sirkep Hanjanglangso Press Club mahang kethek arni katalon pon. Bijuli Jamin Terang arong arat atum thurpak pen tovar kecheselam pon. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arju pontha. Niphai 25 arni ingdeng sirkep Foundation Day Hanjanglangso Press Club mate HPC mahang kethek arni katalon pon. Labangso along meiphu HPC Klengdun Terang pen mei chari pon. Lapen mei lamthepi kejai pon Jotno Sing Bey, kongchunbang HPC ahin pen mei lamthepi jai ponlo. Lapen manpeng aluhi nangchetongdun Diliram Terang, medalist Master Game alangli ahin pen chetongdun. Lapen HPC along press media klemrappet akehai atum. Lapen HPC dun meiphu Bisnu Lekthe, sahem kongchunbang Daising Bey, Mohendro Rongpi, HPC AGS Projen Terang atum anta chetongdunsi pini ingdeng sirkep HPC katalon asai pachun pon. Lapen laso katalon pon along press atum keklem kedam nangji mate Media Act aron heihui chethan chimum ponsi laso katalon asai ingsamjin pen pachun pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Ingdeng sirkep Foundation Day arni puthot ilitum chetong thulo. Lapen lapuson athaksi la non kevang lang arni sita ilitum mesen pen labangso Press Club ansi kepangtang ponji, ansi kepathe ponji, ansi ajakong kepado ponji aphan ilitum anuttin ta bor-i dona. Pen ningkesi pini ingdeng sirkep bangso Hanjanglangso Press Club amahang kethek arni nangtum kadokave aphan ta kardom pajirsi ning lamthe. Kardom. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo lakha hini Dolamara Bijuli Jamin Terang arong arat atum ke nonpu anta tovar keme chelengdun longlelang. Lasi sai jokje rong isi kedamtang Arkoi niphai 24 arni tovar kecheselam asai keklem pon. Tovar keheno ajok keso kacheponji aphan ta akesung dokoklo. Lapen barla apor ahut lote monit atum kacheleng anta akesung thektiklo. Lasi prapjin pen tovar nangselam pitha lapen Dolamara along kedo Public Health Center along ta ambulance hemkonglong isibak nangpitha. Keso ke-un-e ahut akejoi keji aphan pusi Bijuli Jamin Terang arong arat atum MAC Richard Tokbi aphan kachiningri. Non MAC kilik aphrang tovar nangselampi pulotangte non kevangji MAC kilik ahut MAC Richard Tokbi alongsi cherap chetodunpo pusi Bijuli Jamin Terang arong arat atum pherangke athengno ningjepon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Nongtu Dolamara anta laso tovar kechiklo thor atovar lo sitame kedamtang ningkan 15 mate la non MAC Richard Tokbi charibom pen kedamtang Roton Engti ningkan 10 ahut anta laso atovar netum aphan nangkelang apangkreng ave ajok rong arat kechehelat siksakpik an. Lasi netum sai jokje rong arat pen chingki chingvaisi rong arat pen thurpak pen netum chiklem nangkoklo. Nangli men chethan-ik tha. Neli men ke Bison Terang. Ante labangso atovar ke rong ko-an arat nanglitum chingrumsi kabonai ke? Lake netum Jamin Terang arong amekar detsi kachingrum. Oh, pini nangkachetongdunde do, bang 10 pen bang 15 ke nangkachetongdunde do, bonsitame netum rong arat pensi, rong arat chingripet pensi netum keklemlo labang ke. Te labangso atovar la PWD atovar link road pen rong ko-an aratsi laso atovar kachelenglo? Laso ke netum Bijuli Jamin Terang arong pen, dak ke netum PWD pen link road lo, link road pen netum rong phli pen rong pho an kacheleng atovar. Oh, lasi labangso atovar aphrang atut ahut government pen lason nangkerap pu lason dolo ma? Kedamtang Roton Engti ningkan 10 ke MAC chobom ahut mate MAC thibom ahut alangli kehaicheng ningkan pho aphong abang alangli ahin pen repairing lapu thulmul pen repairing iphong nangpi do, sitame netum aphan selgever puta ave thangta ave. Thulmul lapu bap soi prui prui an matse haso ahut aphong abang ke akam abang ke ingtonkok. Tovar kave jono an kesung apot la non kekhibom MAC Richard Tokbi aphan nanglitum ahin pen kopilo kachiningridun kangtung? So tovar long nangji pusi pupo ma mate laso atengsi netum cheklemverpo pusi nanglitum jongponpo? Kalanglo, nelitum Sir Richard Tokbi aphan chiningridun kangtung abang lalo. Laso non keklembom atovar abang ke nelitum la kosonlo, karbar kave adim non nangpi nangpo lapen non laso nelitum keklemtang along sand gravel nangpaklote pusi nelitum akehai Richard Tokbi aphan nelitum choningridun kangtung alamthe ke lahenlo. Ante la non ningkreng apor ahut abang ke lapulo. Ta barla apor ahut ke nanglitum kosonlo kacheleng laso atovar? Laso atovar abang ke langbung langple lapusi nelitum chelengbomlo lapen gari dam un-e, la gari dam un-e mane soda kedam un sitame ho lapu pen an abang ke dam un-e ho. Kalang dei. Ante nangli men chethan ik tha. Neli men Sonjoy Terang. Ante labangso atovar kehingno along nanglitum arong lason thakthak atovar kehingno dolang ma mate la-an avelo? Dolang, nelitum irong tovar krongthom do, la krongthom tovar ta non nelitum lasonsi bonai ponbomlo. Lasi la krongthom atovar tame akehai Richard Tokbi mane sand gravel nangpakloi aphan neli choningridunlo. Labangso atovar jongsi nanglitum aphan Richard Tokbi nangbonai pidetlo pute non kevangjilang arni sitame Richard Tokbi along nanglitum dodunlang ma? O, lake jongsi nelitum aphan nangrap pute dodunpo, jongsi nangrapredetpo pute nelitum ta langdun thekthedetpo. Ante non kedobom ahut alangli pen lason kerap longlo ma nanglitum? Nelitum lason theklonglelang, rongbong job card pusita theklongle, thangta theklongle, nelitum nilasi neli mena cheklemrelo. To, chorolo. Nelitum politics pen ke thang kacherap ave, rong, nelitum rong pen chingrumpet pen, ning isivet pensi laso tovar klemlo. Lapen non kedamtang ningkan ko-an lone sitame nelitum aphan sorkar mate political pen ke nelitum aphan ke lahai ali nangkerapji ba keklem ponji aphan nelitum aphan thang kachingvai ave. Ante labangso atovar kepalongji aphan non kekhibom local MAC akehai Richard Tokbi aphan nanglitum ahin pen kopilo kachongdukdun kangtung ke? Nelitum chongdukdun kangtung pu alam abang lalo je, nelitum okor laso atovar pudet de, nelitum rong atovar ta prai nelitum hapu, nelitum jitu halapu nelitum asanchom ba nelitum la rong asar asanchom abang nelitum kebonai tanglo, hapu ta nelitum rong chingrumpet pensi bonailo, hapu ke pachun-etlo. Lasi laso atovar abang non nelitum next si nelitum bonai thulo, mane non aphi chingvai thusi ako bonai thulo. Lasi nelitum Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.